Bienvenue dans notre toute première émission de Omka Santé Plus. J'ai l'immense plaisir à vous accueillir dans cette toute nouvelle studio de l'Overseas Medical Care Assistance Limited et de l'Overseas Medical Care Assistance Foundation. Sujet ki nou pou debat aujourd'hui avec le docteur Ayyasamy qui est en studio avec nous. Nou pou koz lor lading. Depuis le 11 décembre 2023, finn ena plis ki 8000 ka de ding ki finn et detekte par le ministère de la Santé à l'île Maurice. Nou ena plus de 400 cas actifs. Dokter Ayyasamy, dir nou enn tipe lading, quels sont les symptômes, ki bizin fer kan enn dimoun pe santi ki li pe gagn lading? Ki bann sintom ki bizin detekte par lading? Chers auditeurs, bonjour. Nou pou koz lor ding. Le premie sintom, li inpe paret inpe banal, li resanble kom ninport ki infeksion viral, sirtou kom linflienza. Nou trouv li prezante inpe avek lafiev, inpe de kourbatir miskiler. Le problem, se parfwa sa egzazere, li koumans donn bann noze, vomisman. La, on pense à l'aggravation. Alor, e latanperatir, kan sa mont ankor pli for. Donk, pou le trwa premie zour, tout pas bien. Nou trouv lafiev pe koumans diminie, il n'y a pas de souci, e le Morisien pou pran sa banal, bon, sa se bien. Me arive apre trwaziem zour, kan lor katriem e sinkiem zour, se la ke le problem. Pasian la kapav koumans santi extrem febles, ki nou dir li pe koumans dan le ding sever. Sa pe progrese, li al pli pir ki sa ankor mintnan, kot finalman nou dekrir sa kom le ding sok, setadir lapresion arteriel pasian la tonbe, sinon, bann sign emorazik, li koumans segne dan ninport kel soz, depi dan labous, ena kareman li vomi. Alor, ninport, oubien dan le tisi, lapo, ki nou dir bann ekimoz ki koumans aparet. La, se extreman alarman. Definitivman, ou ena pou rant lopital e admi. Le medsin pou evalie ou, lagravite, par exanp, ou bann plaket, plis ki ou presion arteriel. Me, si se tro ba, le medsin pou demann bann plaket pou transfize. Si emoglobin tro anemi, ankor li pou korize, li pou koriz bann lezot sintom. Ou pou touzour res admit, ziska li pou obzerv ou ki tou va bien, apre transfizion, si tou va bien, li kapav les ou ale. E dabitid, apre neviem zour, se sa retourn, ou prop lekor rekoumans prodwir bann plaket e ou sort dedan. E, dokter, dir nou enn tipe, quels sont les symptômes à détecter chez l'enfant, enn zanfan ki pe gagn ding, enn moustik inn pik li, ki bann paran, ki bann zafer ki zot bizin koumans detekte dan enn zanfan, si zanfan la finn et touse par lading? Wi, sirtou lanfan. Lanfan, li pa kapav tro exprim li. Alor, le paran obzerv dan komansman sa premie 3, 4 zour la, si li trouv lafiev for, li trouv lanfan sirtou, nou pran nirolozi, an term de nirolozi, parski lapresion arteriel ki'nn bese laplipar ditan, ou trouv lanfan koumans vinn inpe konfiz, rezet, li irite, finalman, li kapav mem gagn al ziska konvilsion, mo kapav dir, meyer soz pou fer, se amenn li lopital, les bann la fer premie tes la, dan sa premie 4 zour la mem. Nou ena bann antizenn mem a detekte, e pli tar, natirelman, nou pou detekte bann antikor. Le ministère de la Santé finn ankouraz bann dimoun pou met zot lakour prop e fer, zot finn lans bann kanpagn de fimigasion enn tipe partou atraver lil. Nou trouve fimigasion pe fer. Eski se sel mwayin pou konbat lading, fer fimigasion e netwaye pou anpes laproliferasion de moustik tig? Lapopilasion reazi, se relatif. Avan, li bizin trouve ki ena problem, ki le ding est un problème. Eski li deza, fode pa li pran li banal. Kouma pou fer sa, se atraver audio, kom tou parey kouma Omka pe fer, se le mass media. Me touzour, le Morisien, eski zot resi konpran lagravite de soz? Alor, sel le gouvernman, li pa kapav fer sa. Mo pa pou dir linsivis, mo ti pou dir lakooperasion de lapopilasion mem ki bizin pou zot realiz sa e koumans pran prekosion. Azordi, li touzour an teori, nou dir mem ki enn moustik ki infekte, li kapav kre enn dezord ou pasian la gagn deng. Tou dimoun pa manifeste parey. Alor, nou pa kapav pretann ki mwa mo'nn gagn deng, li mo pa gagn problem, lot sa. Me non, pa oubliye, la deziem fwa ki ou gagn problem avek enn infeksion avek deng e ki pa avek le mem tip, se pli danzere, se la ki ou rant dan le katastrof de sok e emorazik. Il y a même la mort si ou pa resi vinn a tan a lopital. Cela fait quelques années, dokter, ki mintnan nou pe remarke ki ladeng li fer so aparision a tou le lane, a enn sertenn period presi. Sa, la proliferasion de sa moustik ki transmeter, ki vekter pou transmet ladeng. Dir nou enn tipe, bann lapopilasion, bann dimoun ki, pou anpes sa propagasion de ladeng la, quelles sont les mesures ki bizin pran o nivo de lindividi mem? Se deng, nou asosie li avek pikir, e se le pikir de moustik. Partou kote ena proliferasion, nou ankouraz proliferasion moustik, se la se deng pou rantre. Alor, se lo, limidite. Alor, tou bann rezion, a lamezon, kote ena limidite, ena lo, touzour le po fler, dan lakour avek, si nou pa koup tou bann brans ki anplis lerb, nou pa met enn lord, definitivman, nou pou ankouraz pli boukou moustik pouse. Sa, se enn fason de dir ogmant lapopilasion de moustik, nou bizin evite. Mintnan, si le moustik son deza la, se prekosion, prevansion de pa les moustik pik nou. Il y a des heures, par exanp, me sa, se pa selman sa. Nou dir ke le matin avek dan lapremidi, zis avan lanwit, ki moustik la pike. Me se sa konform pa. Nou konn tre bien. Enn fwa nou koumans netwaye deor, si ena lerb, li pou pik nou. Alor, lot prekosion, se bien abiye, kouvrir maximum lekor, e si nou kapav servi bann repellent, se parfe. Enn zafer, dokter, kan enn dimoun linn gagn deng, linn al lopital e le medsin linn diagnostike ke se veritableman ladeng, ki bann tretman ki servi pou tret ladeng? Nou kone ki kan dimoun gagn deng, defwa nou donn acétaminophène e di paracetamol kom analgezik pou, ki bann tretman defini pou ladeng? Wi. Boukou personn ki gagn deng, gagn infeksion deng, kouma ou ariv lopital, le medsin, li al fer enn assessment de klinikman ou leta de sante. Mem ki ou ena infeksion la, li trouve ou ena enn infeksion avek deng, me li trouve ou lasante bon, klinikman, li anvoy ou a lamezon avek bann medikaman selman pou soulaz ou. Rehidratasion, bann konsey, rehidratasion, Panadol pou kalme ou douler avek lafiev, me le pli inportan, se inform ou ki apre sa katriem, sinkiem zour la, si ou santi ou pa bien, retourn a lopital, se pa parski ou'nn fini get medsin avan sa, ou pa vini. Le medsin, li pa pou kone ki pou arive apre ki ou lafiev desann. Se la ke le danze de deng. Nou mark enn poz pib e nou retrouv le dokter Ayyasamy. A tout de suite. Mersi ankor enn fwa si ou pe rezwenn nou lemision Omka Santé Plus sur la page Facebook de Overseas Medical Care Assistance Limited et de la page Omka Santé Plus. Nou ena avek nou an studio le dokter Ayyasamy ki finn koz an premie parti sur la dengue. Mintnan, nou pou koz enn tipe sur so rol au sein de l'Overseas Medical Care Assistance Limited. Dokter Ayyasamy, mo rapel ou, se enn medsin irzantis ki finn et forme an Frans e ki finn fer kat fwa antan ke prezidan du Medical Council a Lil Moris, si mo pa pe tronpe, dokter, lezinformasion so korek. Dir nou enn tipe ou rol mintnan au sein de l'Overseas Medical Care Assistance Limited, OMCA Limited. Li konsist an kwa? Zwenn OMCA, sete avek lide pou ed OMCA pou swazir zot bann pasian, met enn diagnosis, fer enn rapor medikal, anvway sa avek bann institision pli avanse, siperspesialite, pou bann la gagn swiv zot tretman. Bien souvan, se sirizikal, se non medikal oubien reabilitasion. Alor, mo rol isi, apar de ki prepar bann rapor, tre souvan mo bizin mem al fer enn klinik, examen klinik aprofondi, rod inpe bann investigasion kom laradio, e answit mo anvway tou sa dan bann institision an Inde. Donk, di moman ke lezexamen klinik, bann diagnostik, ou fini prepar ou rapor, ou avoy sa an Inde avek enn lekip medikal kot nou ena dokter Navin Chowdhury ki le responsab. Comment se passe maintenant la prise en charge et le déroulement pou ki pasian la ale, li gagn so tretman e li revini? Wi, isi a Lil Moris, se mwa mem ki okip di kote medikal, me nou ena enn lot lekip an Inde, touzour tou le spesialis. Lekip de l'Inde, li fer le swivi le pasian, si pa'nn gagn le tretman ki'nn propoz sa pasian la. Le sirizien, se bien, li'nn terminn tou seki bizin fer. Alor, le medsin touzour akonpagn li avan so loperasion, apre so loperasion laba, li swiv, anvway li touzour ankor par lavion, e mwa, mo repran le pasian, mo fer so swivi rezonableman Moris. Sinon, si li ena so spesialis, li rekontinie koumsa. Donk, nou fer enn rapel a tou bann internot ki pe get nou, si zot ena bann sousi mediko e ki zot pe anvi enn deziem medical opinion, mo rapel zot ki zot kapav kontakte nou sur notre numéro de téléphone, le 660 02 10, le 660 02 10, oubien kontakte nou par email sur info@overseasmca.com, info@overseasmca.com, e ou kapav vinn vizit nou dan nou biro ki se trouv a Forest Side, a Curepipe. Me zot kapav kontign swiv tout bann informasion e tout le déroulement des activités de OMCA sur la page Facebook d'Overseas Medical Care Assistance Limited, aussi bien que Overseas Medical Care Assistance Foundation. Docteur Asami, merci beaucoup d'avoir répondu présent dans notre studio e ou finn reponn a nou bann kestion. Nou espere ki nou pou regagn ou ankor pou ki kapav koz lor bann lezot topik medikal. Un mot de la fin avan mo les ou, si ou ti ena enn ti zafer pou dir a bann internot ki pe get nou. Pou revinn lor size ki mo'nn koze, mo rol isi, se ki mo'nn remarke boukou de Morisien, zot gagn plizier medsin. Plizier medsin, plizier diagnosis, me pena personn ki fer enn summary, pou ekrir, pou resi met anba, met sur papie, e vwala. Enn rapor medikal konple ki finalman kapav analize pou fer enn swivi la prosenn etap koumsa. Alor, mo'nn remarke, mo rol dan OMCA, sa vinn enn tipe long. Parfwa, mo ena pasian par 10 a 20 bann ane ki mo bizin met enn rapor. Plizier diagnosis inn gagne ki alafin, se diferan. Alor, se bien kontan. Kote OMCA, nou ena boukou a parle pli tar, sirtou osi de lirzans. Dakor. Nou rapel a nou bann internot ke nou bann emision ki nou prodwir, nou respekte bann reg par rapor o sekre medikal, par rapor bann pasian. Seki mo propoz ou a linstan, se ki nou finn prodwir enn reportaz avek enn nou bann pasian ki finn pas par Overseas Medical Care Assistance Foundation, ki finn al gagn so tretman an Ind, e nou finn al rann li enn vizit apre ki li finn resi gagn so tretman e finn retourn a Lil Moris. Mo propoz ou get sa ti reportaz la, realize par Zahir Piabokos e Niraj Mangri. يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي. Li ti plore, li ti dir li pa al so namaz, sa ki inn amenn li lwin. Li pa ale, gramatin mo pa les li al namaz fajar. Li inn fer de jouma, apre li fer so namaz la. Tro fre, mo pa les li ale. Marse li kapav, me dan lazourne pa gagn dipin, ziska gramatin gagn dipin par isi. Sa bizin al boulanze. Li kapav, li al so twalet toultan. Alhamdulillah. Ki difikilte ou ti pe pase ar li avan, hein? Ah, bizin trap li, ayo, bizin met kous, bizin tire, bizin netway li, trap li, begn li. Non, aster non, alhamdulillah, li al so twalet, mo pa bizin amenn li, li al so saldebin isi, mo pa bizin begn li, selman mo debout mo get li. Tansion, enn kout pankor li mok li, ki li tonbe, spak li. Inn ameliore alor? Alhamdulillah, boukou, par lord Allah, par zot dwa. Travay ki zot inn fer. Be, Tofik inn get nou bien, ti ena de, enn apel Zey, be, Zey avek so frer, li ti enn zoli nom. De frer. Zot inn bien get nou, bien ed nou partou. Bann sofer taxi la, isi inn bien amenn nou kot ti bizin amenn nou, met andan lakaz, lotel, lopital, tou nou travay inn bien fer, pena repros, pena okenn pwin de dir ki sa pa'nn roul bien, pa'nn fer bien. Non, tou bon, tou par lord Allah, tou inn pas bien. Alhamdulillah. Nou inn fer tou seki li bizin pou fer, so travay ki li pran, so responsabilite, li inn fer li extra bien. Li inn reysi al so de jouma, alhamdulillah. Kikfwa petet kan enn de trwa zour, mo kapav dir, wi, ase dipin pou fer li. Mo inkoni, mo pa konn personn, apar li ek so group. Kouma li inn trouv nou, li inn akeyir nou kouma bizin, li inn amenn nou al dan lopital, li inn amenn nou, amenn sez roulant, met mo misie, amenn nou pas ar dokter. Apre, ki li ti ena pou fer ankor, sa, mwa, mo pa kone. Me mo travay inn bien fer, mo bolom inn bien retourn lakaz, par lord Allah. Alhamdulillah, inn gagne. Inn gagne pou li pe asize la, sa group ki zot ete la, Omka, ou sa travay ki zot pe fer pou tou insan. Alhamdulillah, travay la bien, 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 top, bien formidab. Zot pe ed tou dimoun, zot pa get kouler, kalite. Zot fer zot travay extra, extra, extra bien. Allah rekonpans zot, Allah met barakat dan travay la, zot pou prosperite. E tou dimoun ki malad, kan pou tap zot laport, laport welcome. Enn bon panse lor la ki zot kapav ed bann dimoun. Alhamdulillah, Allah inn fer enn faver pou zot, ki zot inn reysi ariv ziska la. E zot pou al pli devan ki sa. Tou bann lopital ki ti pou bizin fer pou okip mo papa so lasante, zot inn fer tou. Zot inn okip tou ziska nou'nn ale. E alhamdulillah, nou rant dan Lenn. Premie dabor, kouma nou rant dan Lenn, kouma nou zwenn lekip Omka, Omka inn pran nou sarz. Apartir ki nou trouv li, premie kou nou trouv li mem. Zot inn pran mo papa, zot inn pran ziska nou kales nou valiz isi, zot inn pran, zot inn ale. Zot inn anbark nou dan loto, zot inn amenn nou lotel, zot inn dir nou, bon, be, vwala, zot lotel la, me aster nou pou al koumans zot tretman. Alhamdulillah, so tretman inn bien pase, inn fer so bann tes. So bann tes ki ti bizin fer, zot inn refer tou, zot inn gete ki bizin fer. Apre 2 zour, zot inn al fer so loperasion. Par lord Allah, depi inn fer so loperasion, li pa ti pe marse, apar pous-pous lor trole. Zot inn trouve dan video la, so zour ki li'nn gagn desarz, li'nn koumans marse, alhamdulillah. Me li pa ti 100 %, letan li ti fek fini fer loperasion, me ziska zordi, nou kapav dir, alhamdulillah, li ti pe al masjid tou, enn de kou, me la, liver, kouma dir, li pa pe tro sorti, akoz letan pa tro korek. Me par lord Allah, sinon tou inn bien pase. E an Enn laba, mem bay Tofik mem, avek so lekip, ti ena enn lot garson apel Zaid, zot inn bien pran mo papa kont, zot inn bien akeyir li, e mem kote dokter, tou sa ki ti bizin fer, pran isi, al laba, get dokter, amenn dokter, fer dokter vinn get li, e inn fer so bann tes, inn bien, okontrer, okomansman, ti bizin fer bann pansman dan so lipie, ti bizin refer lipie la paret bien pou kapav fer so tretman. Si ou pe rezwenn nou lemision alinstan, nou pe abord nou trwaziem parti de sa emision la. Mo rapel zot ki se la premier epizod de Home Care Santé Plus, enn emision dedie inikman a laktialite medikal a Moris e dan larezion. Nou ena avek nou an studio an se moman Loustad Ali Hosseini, enn profeser de Islamic Studies, me osi manm de Omka Foundation, Overseas Medical Care Assistance Foundation. Kouma zot tou kone, se enn organizasion, se enn fondasion ki ed bann pasian morisien e non morisien osi, ki bizin al swiv zot tretman alexteryer, me zot pa forseman ena le mwayin neseser. Koman sa prosesis la deroule, koman fer an sort ki bann pasian respekte tou bann kriter. Pou an debat avek nou, nou ena avek nou an studio Oustad Ali Hosseini. Oustad, salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Oustad, explik nou enn tipe Omka Foundation, so prosesis, kouma deroule, hein? Zisteman, se enn bon kestion. Toudabor, mo remersie le manm, le direksion de Omka Foundation e Omka. Pou koumanse, le pasian, li pas par le board de medikal ki trouv anba. Apre ki le medsin, tousa, inn fini konsilte, inn fini gagn tou bann evaliasion, bann pasian ki pena le mwayin, la zot anvway sa avek fondasion. Fondasion, li, mintnan, li fer enn lanket konsernan le pasian, al rann enn vizit le pasian, gete si pa vreman le pasian, li merit swa donasion oubien zakat. E si li merite, la, board de fondasion, la aprouv sa. Apre ki'nn check tou bann verifikasion, tou bann dokiman. E lerla nou aprouv sa, lerla nou retourn sa ver medikal pou bann la fer le neseser pou pasian al swiv so tretman ayer. Depi lakreasion de Overseas Medical Care Assistance Foundation, konbien pasian apepre finn pas par sa fondasion la? Bon, la nou finn ariv plizoumwin 100 pasian kot nou fini anvwaye. E toudabor, mo bizin remersie tou bann piblik an zeneral, bann fami, bann kamarad ki finn fer kontribision dan enn form de donasion oubien zakat, pou ki tou sa personn la inn kapav gagn zot tretman ayer e la zot an bonn sante. Kan ou dir an form de donasion, ki se swa pou kontribision oubien de zakat, explik nou kel e ladiferans ant kontribision ek zakat Bon, zakat, presizeman. Zakat, zisteman, bann mizilman, kot zot tir lamone depi lor zot saving e lor zot bizou, lor zot valer, la zot tir 2.5 e valer zot larzan ki zot ena e bizou pou zot kapav kontribie. E Omka Foundation, li la pou kapav ramas sa lamone zakat la, pou kapav ed sa bann dimoun ki merite la. E par kont, bann donasion, sa se enn voluntary charity, right? Kot zot pe tire pou zot done, li pa kont kom zakat, me li ed ninport kisannla ki merit larzan, sa donasion pou kapav ed sa pasian la pou li kapav trouv so tretman. Eski bann pasian non mizilman, eski zot kapav apros Omka? Ah, biensir. Mem bann non mizilman osi kapav vini, nou ged zot, parski Omka li la pou tou kominote. Omka li la pou sov lavi tou bann personn ki dan difikilte, dan problem. Defwa arive ki enn dimoun, petet ki li ena enn tipe larzan ramase lor so kont, me arive par kour de sirkonstans kot li tom malad e li pe bizin al fer enn tretman ayer, me arive ki li pena montan neseser, a sipoze enn ka de figir, enn dimoun so tretman pe kout 1 milion roupi, me li, li kapav ena enn 200 000 ki lor so kont. Dan sa ka la, kouma Omka Foundation kapav intervenir pou kapav soulaz sa pasian la? Apre ki nou finn fer verifikasion so bank statement, so payslip, tousa, nou trouve ki ena enn balans, par exanp, kan nou fer dir 200 000, e la, nou fer enn leve di fon. Sa leve di fon la, sa kot bann piblik kontribie. Si lapersonn merit zakat, la nou pou donn li zakat. Si li merit donasion, nou pou donn li donasion. E la, sa larzan ki ena la, sa osi, li vers sa dan kont foundation, pou ki foundation trouve ki li vinn zakatable. A se moman la, nou kapav donn li larzan zakat osi pou li kapav vwayaze, pou li al fer swiv so tretman. E Oustad, dir nou enn tipe isi, Omka Foundation, kan ou ena pou al fer check zakat eligibility de enn personn, ki bann etap fondamantal ki ou bizin swiv pou ki pena okenn maldonn, pou ki pena okenn, ki enn dimoun ki pa merit zakat, ki pe gagn zakat, ki bann kriter ki ou pe bizin swiv dapre lalwa Hanafi? Bon, toudabor, kouma dan komansman, mo dir, mo check so payslip. Mo gete konbien li gagne, ki so depans, mo check sipa so lakaz pou li, pa pou li, swa li pe lwe. Mo get tou bann kriter ki bizin, sipa li ena bizou. Mo gete konbien zanfan li ena dapre so bann depans. Mo verifie tou. Ena ankor bann lezot item. E la, letan mo fini verifie tou sa, lerla nou kapav deside dan board sipa li enn zakat eligible oubien non. Donk, Oustaz, mersi boukou. Ou finn reponn a kelke de nou bann kestion. Nou pou dir bann internot ki Oustaz Ali Hosseini de l'Omka Foundation, li pou la regilierman avek nou an studio pou donn nou bann update. Zisteman, an parlan de pasian ki pas par l'Omka Foundation, mo propoz zot pou al get enn ti reportaz sur le petit patient Ubaid, âgé de 14 ans, ki ena enn kondision medikal ki nou apel dan langaz medikal pectus excavatum. C'est un reportage signé encore une fois de Niraj Mangri et de Zahir Pierre-Bacchus. Mo pa kone kouma pou explik mwa, me kan mo trouv li, va dir li pe res dan lekol, so papa pankor vinn sers li. Parfwa kan mo pe bizin degaze pou ale, kan mo trouv li pe mars pou vini, letan li vini ek mwa, li fatige boukou, li pena, pa dir pena lesouf mem ditou. Ena enn ler ki va dir li pena lenerzi mem ditou, li dan enn febles, li bizin alonze, me pa kapav tini ditou. Mo pa kapav tro zwe boukou parski mo perdi lesouf. Osi mo asmatik, tousala. Lerla mo pa kapav tro respire, mo gagn difikilte, lerla mo asiz mwa lor ban, enn de trwa minit ziska li pase. Mo dir mwa pa fer tro boukou zefor pou pa fatig twa, tousala. Be, mo gagn boukou difikilte pou soz, tousala. Kouma mo bizin marse, mo lipie boukou fer mal, apre mo perdi lesouf. Apre sa, mo papa toulezour vinn sers mwa lekol ouswa kit mwa gramatin. Si pena mo papa kit mwa lekol, mo pa al lekol parski mo perdi tro boukou lesouf e mo lipie fer mal, tousala. Anfet, zot koz pa bon lor mwa, sa kouma enn problem. Zot res ri lor mo leta, tousala. Mo dir zot, soz, mo fer zot ri mwa, tousala. Pa res pran ni sa, tousala, koumsa. Akoz zis mo ena enn problem. Mo fer enn lapel avek piblik, gete seki kapav, so mwayin, si ti kapav ed mwa, pou Omka kapav avoy li deor. Alor, kouma ou finn kapav trouve dan sa reportaz la, pasian la pe bizin 1.2 milion anviron. Le chiffre exact, c'est de 1.2 074 000 roupi. Zot kapav kontribie pou ki le peti Obeid gagn so tretman an Inde. Li pe plan pou li al a Rainbow's Children's Hospital an Inde. Donk, so nimero de kont, se le 00 450 14 99 35, le 00 450 14 99 35 par la MCB. Ou kapav fer ou versman direkteman a labank, me osi bien ou kapav fer par Juice. Quant à moi, mesdames, messieurs, je vous donne rendez-vous la semaine prochaine pour un nouvel épisode de Home Care Santé Plus. Entre-temps, restez branchés sur la page Facebook d'Overseas Medical Care Assistance Limited et de l'Overseas Medical Care Assistance Foundation. Mo rapel zot par rapor a la fondasion, si zot ena ninport ki ransegnman a demande, ou kapav apel nou lor le 660 02 10, ou kapav vinn vizit nou an biro ki se trouv a Forest Side a Curepipe, me osi ou kapav kontakte nou par email, foundation@overseasmca.com, foundation@overseasmca.com. Mo rapel osi a bann internot ki zot kapav rant an kontak avek nou atraver Messenger sur les deux pages de Overseas Medical Care Assistance Limited, me osi bien de l'Overseas Medical Care Assistance Foundation. Nou la, nou pou reponn a zot bann kestion. Quant à moi, je vous dis au revoir et à la semaine prochaine.